Magwa 1 kilometer. Purple po. Purple po. Ano sa'yo? Pink. Yun, meron na akong cup. Pick up na kami. Galing sa Hello Glow. Hello, Glow. Hello, Key Glow. Hello, Key Glow. Hydrated ng konti. Hydrated ng pakain. Hydrated na, no? Yan. 4:57. 2 kilometers. 2 kilometers. 2.27. 2.27 kilometers. Kilometers. 3 kilometers. 3 kilometers. 3. Na, let's run. Let's run. Let's go. 3 kilometer lang. Ay, sorry. Traffic. 5K. 10K sa kanan. 5K this way, 5K. Tayo pa pala tayo guys. Bakit pa tayo 10? Kilometers. Diretso na tayo sa tulay. Okay. 5 km. 5 km. Galing niyo po. Easy.
kilometer. 6 kilometers. 6 kilometers. Let's go! Let's go. Kaya medyo maliwanag na rin. At malapit na rin mag 7 km. Ayun. 8 meters. 3, 2, 1. 7. 7 km. Let's go. Oh, 3 more to go. 3 more to go. 3 more to go. Konti na lang, konti na lang. Konti na lang. Lapit na. Dumami ulit yung tao. Dumami. Eh, ito na, nag-merge na yung ano, 5. Dito kasi hindi ko yung 5. Ito. Merge na ng 5 km at saka 10 km. May nagpipicture, ibig sabihin bibilis yung takbo mo. Ha? May nagpipicture, ibig sabihin bibilis yung takbo mo. Hindi, Ayun. yan yan. May practice. Pili ba tayo? Ano practice? Hindi, may pagtakbo. Alam mo ganun pala yun? Oo, ayun. Let's go! Let's go everyone! 99. Lap, 99. Uy! 8. Two more. 8 kilometer. Malunggay sa malunggay. Tumor. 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 U-turn. Okay. Nine km. 9 km. 9 na. Isa na lang. Isa One na more lang. to go. Yan, bibilis na naman pag ano, may picture. No? Yan, bibilis. Tumatakbo. Tumatakbo. Tumatakbo pag may picture eh. Yeah, may nagpipicture ulit. May nagpipicture ulit. Bibilis ulit yan, bibilis. Ten km. 10 10 km. Whew. Lapit na kami sa finish line. Ito na yung finish line, no? Pagka ano. Kakanan. Dito. Meters, guys! Malapit na sa finish line. Nag-merge na yung 5 km at saka 10. Finish line. Finish line. Finish. Congrats, sir! Congrats, Marami pa po yung masusundan. Marami ang tao. Nandito na kami sa finish line. Napakadaming tao.
Yan, kukuha na kami ng 10 km. Ha? Kukuha na kami ng tokpa. Tokpa.